gravar, ese que volve dar outra vez. Quérenos gravar Queres facer unha palla con o noso grupamiento? E van a fallar. Eu dixo que non tes idea, macho. Non sei por que te teño de compañeiro. Ti que diches? Ti restas, en vez de sumar restas. Leva todo, tipo. Vamos ver que leva Pablo. E leva todo, que trunfa, que trunfa. Eleva todo. Trunfou. Mais un. Que trunfouro. E teño que botar o tres. E non fallo. E pasa. E fallo. Ben, buscaba fallo. Ben cargado. E fallou. A ver que leva Faelde. Unha puta merda. E leva todo. Eu máis, eu levo todo. E non pode ter máis rabo. Ai, pois es Ai, non me mexo. Precioso. Ai. Ai. Ai, ya, amigo. Vai. Ai. Ai, que me dijo que me fendía la cola en mil pedazos. Ai. E volvo a tocar as espadas. Herdei o cabalo. E voulle xogar ouros. E voulle xogar espadas. E non ten copas. Ai, e fíxena eu. Ai. É todo meu. E non hai huevos. Falla mal. E fállame baixo, cabrón. Vou por auga. Que vai a todo meu. Auga fría, ves, templada no. Bueno. E voulle botar o rei de ouros. E falla alí. E tú tamén. Eu non podo, así. Deixa que... Deixo os 4, 7. Eu non teño tampouco. Home, non. Tu ten máis triunfos. Puta. Cerda. Urba, te idea. E levaba todo. 30, E así perdestes. 41, 45, 48, 50, 60, 63, 59, non lle faltou nada. E perdestes. 69, 7, 51. Ou 71. E o tipo está enfermo grabando partido.